labangso lam arjan Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arat kedam atum aphan tame nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kardom pajirlo, kardom. Lasi pini abangke ilitum dak Arsikjit alam aputhak lake ilitum amphang along non keso Yungkluk labangso aputhak lo. Kedamtang Aru niphai 14 arni nelitum Joint Director of Health Services asai hem along nelitum Karbi Lo Charli Asong pen chepate ponsi keso aphai aputhak humri damlo. Lasi hadak pen nelitum report nangkelong ateng pulotangte kaphere meme ason labang mate isi keso project akeso nangklangtanglo. Lake isi HIV mate AIDS pu keso. Lasi nelitum hadak report long ateng pen nelitum aphan report nangpilo. Lasi labangso report aputhak neli non hadak pen nelitum nangtum aphan nangpaklang-ikpo. Lake isi block wise pen lo Karbi Anglong along. Lasi Manja block pen ke 218 cases. Lapen Chokihola pen ke 19 cases. Howraghat pen 25, Bokajan pen 108, lapen West Karbi Anglong pen 66 cases dokoklo, ilitum dak Karbi Anglong along. Lasi labangso keso lake hadak pen report nangkelong ateng mate nangkethan ateng lapu henlo je lake isi nature pen kelong keso kali, lake isi human made mate man made keso pusi hadak pen thanlo. Lake monit pen monit atumsi kasemat pu system. Lasi laso abangke report ma pulotangte isi dak halaso a-case pen itum report pen langdam ateng pulotangte isi abangke la rakhi ke-en atum, dei, rakhi ke-en atum mate drugs along ke-en atum amu kecho pen chenglok, laso aphi puthot ingprim kachipi atum. La ingprim kachipi atum abang, laso ingprim komane ingprim chipipo hala keso, labangso keso kedokok abang puta ko puthot kaprek aphan laso ingprim chipachoi. Lasonsi laso case abangke lapusi nangbatbom pusi hadak pen ta report ateng nangthandunlo. Lapen isi abangke isi sex intercourse mate lake isi ikeng iri kachisi dei, laso keso abangke lasonsi nangdanglo. Lasi lahai apot nangkeklang, laso nangklang nangkok athe abangke non la rakhi ke-en atum, rakhi la drugs addict atum abang laso ahormu abangke nangtum jongsi labangso video lang pulotangte nangtum chininon je ington nangpo. Athe laso keso ke lake kemedetji akeso kali. Itim ta nangli kelonglo pulotangte labangso keso kemedet aphan ke lake avarsai avelang. Laso apotsi ingprim ke-en atum abang la ke-en-edet aphansi nangtum aphan pachinilo, nelitum Karbi Lo Charli Asong pen. Jongsi labangso a-case nelitum along kethek ponlonglo mate dak kelonglo pulotangte mo dak pen ingsai nangkokpo. Lapen Karbi Lo Charli Asong pen pakenang ingsai vekpo. Lasi labang ning chibinai. Lapen puthot isi dolang labangke prostitute atum, dei, mate la thana raklo la ok kevai kachijor atum hedi. Laso ahormu abang non dak ta dolo pusi lason birta lapen nelitum aphan complain nangli dolo. Lasi lahai pensi bisi ke ladak kijumput nangklang. Lasi la nelitum abangke la kethanji abangke je dak Diphu along non nahok tame Karbi Anglong adang tame jongsi lason keklem abangphu bangphi do pulotangte nangtum ning chelar pen laso akeso kepangdangde aphan ke nangtum arpu dolo lapen nangtum jongsi labangso asai keklem pen tame nelitum abang theklong lok pulotangte, nelitum chingdalo pulotangte labangke sodak pen nelitum nang-ingsai nangkokpo. Athe main cases non dak Manja block, Manja block pulotangte dak Diphu pen chenglok kadokave dak isi a-block si nangpuri loklo, dak lo kebat nailo Karbi Anglong. Lasi isi choningri abangke la so-arlo atum, sopinso atum aphan tame Diphu vang pen dak rent house pen kedo chenglok, komane charli amen pen nangkedo atum ta dak do. Tame puvoiphit tame keklem kedam abang asapso kekek dam thekdam longlo. Lasi lason ahin si klem rong ti asonsi nelitum aphan complain nangle dodo. Lasi jongsi lason aphansi dak rent pen chenglok kopi pini along nangkedo pensi lason kepangruvi pulotangte lake nelitum nangchidundetlo pulotangte mate nelitum ke non pini pen abangke isi fully dak nelitum do-i lapen jongsi nep check mate chetongloklo pulotangte mo halaso abangke nangsai nangkokji. Apotsi nelitum kachiningri la Diphu along rent kachipi di la bhara ahem kipi atum, amalik atumlo ahemphu atum tame nangtum sodak pen lahai lason otlangno lahai keklem longledetji aphan ke nangtum te mo labangso alam nangklangdet aphi komatne amuk abhara ahem pensi labangso keklem atum dokok pensi nelitum theklong pulotangte lake hala rent kedo ahem nangsai pon nangkokpo. Sampai nangtum labangso keso angbong nangtum kepangrai puji laso aphan nangtum pini keklem laso nangtum sai kedeng pini kesing pini. Lake nelitum cheparai tang ateng pulotangte nelitum nahok adu atok anut Karbi Anglong, West Karbi Anglong adu apotsi jongsi lahai theklong loklo. Penang nang mana Diphu nang penang nang dang. Lasi labangso abang pudong atum kekhang nangji lapen nangtum along along pini awareness kebi deng laso nangtum chesik deng. Labang ke awareness ke kedamtang arni sasang ke Karbi Lo Charli Asong pen ke lahai ahormu raki ahormu pen kiri nangji, chepahelo nangji pu awareness ke kedamtang arni pen thanbom pachinbom. Ta non anta ove kimi atum abang ke lason kecho ingtongte si kevangji lang arni ta phere meme angthek si atum long bom. Lasi Karbi Lo Charli Asong pen ke pini pen kapachinilo, pini pen amatsi jongsi komane jongsi lason drugs kecho mane ingprim kachipi thekdun longlok pulote nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke jai jitu adim pen vandet nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kangsaiji kethanji kethanpiklo, nelitum kethanpiklo, direct nelitum ke law and order rideng si pinangkok. Labang pini pen pachinilo. Lapen pamu pen pu rent house di. Rent house amalik atum tame alanglitum tame pini pen ke adai to dolo je hem pen api apo ke kecharli amen pen di vanglo dak rent house. Rent house atum si a responsible lo. Rent house owner atum si responsible lo je dak kecharli atum kedo atum kelang nang nang so. Non ke laso kelang non kepangpre di ajoksi. Ajo phelo penang an itum theklonglo lapen arjulonglo Karbi Lo Charli Asong along asai hem along penang an complain vang. Lasi laso complain ateng pen penang atum panglonglo lasi laso ateng pensi non abang ke kevangji lang arni abang ke theklong lapen neplong chek pulote ingsai nangkok. La Karbi Anglong along total HIV ke positive kelongtang atum abang ko-an ba? 436. 436. Pinso arlo, lason kethak do ma? Pinso arlo do, dak at ali ateng pulotangte sopinso atum abang ongnailo. Athe la sopinso atum abang ke-ong athe abang ke hadak pen report ateng pulotangte la ingprim kachipum atum. Lapen so arlo atum abang pute hala la prostitute atum pusi hadak nangklanglo, mane la chethan dam nangkokpo je la kachepachoi hedi, bang, lason chepachoi abang, lason kaprek kaprek pen lason apot chepachoipo amatsi lasonsi bat o pusi arjulonglo so arlo atum abang ke. Lasi sopinso atum abang si aphai abang ke-ong. So arlo atum abang jumchet tame sopinso atum kebat si athe abang ke la ingprim kachipum penlo. Tangte la 400 ko-an itum aphan la non ma treatment klembomlo ma, mate lapusi lupung papajoi. Oh, labang ke dak pen nangthan ateng pulotangte lasi lake cure ne keso, mane medetji pu keso kalilo, tame isi control di keso abang pabatbe aphan, pa control be aphan ke latum alanglitum tame medical ahin tame sai chikimo pusi nangthanlo. Isi kachiningri nangtum Karbi Lo Charli Asong pen. Lasi nara abang ke pen la ingprim kachipi lahai kadokave alam si vang. Lasi la ke-ongdung a-case nelitum along Karbi Lo Charli Asong along nangkele ateng pulotangte la ingprim kachipi atum abang ke lasi nara lo charlibom, college, school charlibom ariso ejang atum si itum theklong. Ma dak ke ma case nangle. Lasi la ingprim kachipi abang kecheng ke latum la lahai pen le kecheng kali. Kecheng ke la kular along, pilo ko la son sikhor pine di, lahai raki hor, lahai hor, raki hormu la, lahai si atum kechocheng ke. Laso aphi atum angdeng angdeng dambomsi hor kejun pen chenglo, aphi abang ke drugs kecho pen chenglo, Lasi la last stage nelitum lo, la last abangke itum kachipilo. La abangke sing le nangle ko. Lasi itum kachiri nangji abangke itum ke kecheng step pensi itum chiri nangpo. Lasi Karbi Lo Charli Asong pen kachiningridun abangke lalo, dak Diphu along ke-ongdung la pilo ko college along lapen higher secondary school along la dung arai kular atum aphansi jasemet abangke pachini atum. Je alanglitum madunoi dak school uniform pen jongsi kopine lason raki ahormu kachonam dam, cigarette pen ne kachonam dam, sikhor pen ne kachonam dam, lason raki ahormu kachonam dam pulote alangtum aphan abangke jordunde nangji pusi chiningridunlo. Jasemet abangke arta ningkan 25 tahai, ningkan 20 tahai, bat tahai, setame school uniform pen nangke kelang atum aphan abangke, alangtum aphan kejordunde ji aphan chiningri. Lasi jordunde pulote iman itum Karbi Lo Charli Asong abangphu atum pen komane thirun alok pulote, halaso kular aphan itum sodak pen itum Karbi Lo Charli Asong pen ningsang kok. Lalu te itum jasemet abangke, halaso last stage an kelong ji aphan itum self control along itum vangpo pusi itum jasemet Karbi Lo Charli Asong itum aphan chiningri.